«Хыс аңнары» марығ пос кӧңнінең сарыннар чайапчатхан чонға узун чон алнына сығар, кӧзіт пирер уғаа чахсы оңдай полча. Пӱӱл марығ пасталарында абахай кӧклӧҷіктер чайаачы чонны алғап, сіліг теелбекнең сценаа сыхханнар. Анзы кӧгҷілернің паза кӧрігҷілернің кӧңнін чахсы кӧдірген. Мындағ чайаачы чиит тӧл ӧсчеткенде, таңдағы кӱнге чалахай ізеністең кӧрчезің. Пӱӱл республикадағы «Хыс аңнары» марығ 15-ҷі хати ирт парған. 15 час. Кӧп пе, асхынах па? Піди саназа, асхынах, 15 час. Че хаҷан тӧреен «Хысхыс аңнары»? 94 чылда саназа. Час аның кӧп. Аннаңар пу ӱлӱкӱн піске, мин сағынчам, чоохтирға кирек ниме. Кем аны тӧстеен, ол уйатча хаҷан даа, чазын піссе. Игорь Фёдорович Боргояков мында одырча саңай. Игорь Фёдорович, сірерге айызабыстың. Пу марығға сарын чайап постары толдырчатхан устар чыылысханнар. Кем пос сарыннарны гитара алай хомыс пастыра толдырча, кем фонограмма хоостыра сарнапча, полғаны ла пос узын кӧзіт пирерге килген. Пу марығға ӧте сарын ағылған. Іҷе-пабадаңар пас салған. Оларның хынычы читпеен, кічігде, кічіг халғам іҷе-пабадаң. Оларның чіли, чоохтары читпин халған, может быть, мағаа. Мин улуғ семьядаңмын позым. Сигіс кізідең ам ӱзӧлең не халдыбыс. А позымның ӱс пала. Ікі оол, пір хыс. И ниме, сигіс внугым пар, пис правнугым пар, пархаҷахтар. А сағынчам, ол іҷе-пабаларын хайраллазыннар чиитте амғы. Піс ол ниме чиитпеебіс, піс ол нимені кӧрбеебіс. Тӱзімде кӧрчем атай-іҷем сілиин, тӱзімде сисчем оларның чілиин. Кӱн алтынаң чарып, кӧрін сых килзе, кӱн тоозылғанҷа даа хуҷахтадырҷыхпын. Кӱн сусталып кӧйіп, пӧзік сағыл турза, кӱн одырғанҷа даа иккіленерҷікпін. Хайдағ-да хомзыныс ниме ле полза, сағысха кір килче іҷе-паба. И ӱгренмин халғаныма уғаа тың хомзынчам. Сағынчам, харындас-пиҷелерім полғаннар, ноға-да сохпааннар, ыспааннар, кӧксебееннер, может, аяаннар. А вот ӱгренген ползам, может, хоним пасха полаҷах. Может, хайдаң ох пілезің, Худай холында. Тахпахтарға хаҷаннаң ыс турғаннар Шан аалның. Тахпахтар, кізі тахпахтарын ырлаҷаңмын, кізі ӱннерін. Анаң хайди-да позым тахпахтар пас сыххам. Ол тахпахтарны пірее-пірее ырлапчам. Валентина Васильевна «Хысхыс аңнары» марығны пастап, марығ оңдайы хоостыра ікі сарын толдырыбысхан. Ікінҷі сарынны Тӧреен тілдеңер уғаа чӱрексіністіг ыр полған. Тиктең нимес марығны паалаан устар Валентина Белоглазова «Амғы тус» номинацияда ікінҷі орын пиргеннер. Анаң алайға сыххан Любовь Ельникова, ол пастағызын на марығда араласхан. Ис аалдаң килген кӧгҷі кӧгліг сарыннар толдырып, чонның кӧңнін кӧдірген. Сыбыхтапчам. Анда-мында тігде, олар тігілер, пулар ары-пеер чӧргеннер, иди-піди полғаннар, я? Я, я. Чолыҷахча мин парчам, сағынчам, чоохтабассым мин кізее, пірдее, пірдее. Ат аяғым хыримда, ары-пеер аттыхча, ат аяхха ағырин сыбыхтапчам. Анда-мында тігде, олар тігілер, пулар ары-пеер чӧргеннер, иди-піди полғаннар, я? Я, я. Ікінҷі сарыны «Улуғ той» адалған. Мындағ ох кӧгліг оңдайнаң чайалтыр. Любовь Семёновна ырларын толдырарға Асхыстаң килген ӧме полысхан. Соонаң чон алнына Рустам Иптышев пос ырларын сығарған. Ол «Ир табынар» паза «Айланыс» сарыннарнаң чонның кӧңнін аптап алған. Кӧгҷі «Кибір» номинацияда чиңісчі полыбысхан. «Хысхы саңнары» марығда Аршан аалдаң паза пір ырҷы араласхан. Валентина Тюкпиекова чиит туста пасхан ырларны толдыр пирген. «Хыныс парчозы» паза «Кӧгҷек» чииттегі кӧліністеңер пазылған сіліг ырлар. Валентина Тюкпиекова «Кибір» номинацияда ӱзінҷі орынға турысхан. Хайхастығ хыныс парчозы ноо тағларда ол ӧсчені, хыныстың адылығ хозын пӱӱн кемге пазох Ідӧк чиит тустағы кӧңніне сағыссыратхан пазағы кӧгҷінің чӱреен. Чон алнына марығның иң чиит араласчызы 15 частығ Андрей Томачаков сыххан. Син кӱлӱнзең, часхы кӱн айланча, кӧк сымды сарың сағаа сарнапча. Синің хада часхы кӱн кӱлӱнче, син чох мағаа кӱске кӱн ылғапча. Синің хада чайғы килген осхас, син чох мағаа соох хысхы ла осхас. Андрей Томачаковтың пос тілінең сарын чайапчатханына кӧбізі ӧрінген полар. Чиит чайаачы тӧл ӧсче. Андрей Томачаков «Амғы тус» номинацияда ӱзінҷі орынны холға кирген. Анаң сценаа сыххан хаҷан даа «Хысхы саңнары» марығда чиңіс тутхан Нина Торокова. Чайаачы кізі оолғына чарыдылған паза тӧреен аалынаңар сарыннар толдыр пирген. Пу марығда ағаа ікінҷі орын пиргеннер. Халарлар алда тӧреем, Улуғ Сибірде мин чуртаам, пабам-іҷемнің хынған хызы полғам, пір чир хызыҷах мин ӧскем. Кічіг минің аалҷамда кӱлӱк чоным чуртапча. Хорлап аххан хара суғҷамда хонҷых чонның малы сухсанча. Нина Торокованы мындағ пастығынаң махтирға ла кирек. Сарыннарға хоза ол сомнар кӧзідиин тимнеп килген. Паза марығ полчатхан кӱн кӧгҷінің пайрамнығ тӧреен кӱні полған, аны пала-пархалары алғыстирға килгеннер. Кӧрігҷілер оларға прай чӱрек чылиинаң хозылғаннар. Наа сарыннар пас ползох, ағылчам. Ам пӱӱн ікі наа сарын пас сыхханда сағынчам пазох. Чонға кӧзіт кӧрерге, сығар кӧрерге, истіп алзыннар, чахсы хомай сарним, я. Ну, аны тур жюри кӧрче, кӧзі. Ну, мин орынның ӱчӱн килбеем. Мин позым кӧңнімнең килгем, я, чонға наа сарыннарымны ойнап пирерге. Марығ кӧңніме кірче, уғаа мағаа сарын санапчалар, чииттер сыхчалар. Олар мында гитарадаң, ниме, ойнапчалар, кӧңніме кірче, чахсы прай, мағаа сарыннар сарнадылар. Андағ ла ползын, я, хаҷан даа хысханнары ползын ол. «Хысхы саңнары» марығ анаң андар кӧрігҷіні хайхатхан. Чон алнына Клавдия Чебодаеванаң Андрей Пастушенко сыхханнар. Олар пастағы марығларның чылтыстары полғаннар. Пӱӱл дее олар ікі наа сарын толдырғаннар. Мин сині хада парам, парам, синнең часха табам, табам. Я, сағысха кирчезер ол сарынны, я, пістің. Че ам пасталған мин саңай пасха сарыннар, а аның полтызы чуртастаң алған. Пір андағ ниме полған чуртазымда. Ам хайдар-хайдар пірееде наңмыр, пірееде хар чаапча. Анаң кӧрчем, суғ хазында ниме, ікі кізі. Ирен, ипчі. Олар ӱр чоохтасханнар. Хырызарға суғ хазынзар кил полтырлар. Хайда, анаң анда артых романтика, палалар испезін тіп, суғ хазында чоо ӱр. То чӱгӱрісчелер, то хуҷахтасчалар, хатап чоохтасчалар. Я, аннаңар тӧріп парған сарыннар чуртас хоостыра тӧріпче. И оларға мин чарыт салғам сарын, «Тут полбаан часка». Наа сарын, аннаңар пірее тустарда кӧрібіссем, пыролабаңар, нап-наа сарын. Ну, чарылыспаңар, хынзыңарны хайраллаңар, ол хусты тудыңар, хаҷан даа чуртаста. Син пір сӧс, мин пір сӧс, арабыста чох. Синің ачы сӧстерің чӱреемні постатча, наң ӧмірнің харны пағы сырайыма учухча. Синің ачы сӧстерің чӱреемні постатча. Пазағы кӧгҷі пос сарыннарын толдырып, «Амғы тус» номинацияда пастағы орынға турысхан Илбек хана Сачаков «Кӱннер иртче» паза «Хара хучых ормачы» сарынны чонға сығарған. Минің адым Хара хучых, минің алдымда турма. Прай ирлердің аразында кем сілігдір мині хуча. Харасхы хараларда хуча хучылан чӧрче, ил чахып чӧлерде ырахтаң ағыл кӧрче. Кӱннің чечіп кістірге, тикке мӱстір сыйлапча, хара чохтар кӧктерге, тикке ырғах турғасча, харасхы хараларда хуча хучылан чӧрче, ил чахып чӧлерде ырахтаң ағыл кӧрче. Ипчі хыстар хызы чахтыр, хуча сарарға хынча. Харах паңар чахайахтыр, хынызырға алыпча. Харасхы хараларда хуча хучылан чӧрче, ил чахып чӧлерде ырахтаң ағыл кӧрче. Че! Паза пу «Хысхы саңнары» марығда «Амғы тус» номинацияда фонограмма пастыра ырлаан сарынҷыларны алынҷа паалап турғаннар. Іди Асхыстаң килген Раиса Сербегешева пос пасхан ікі сарынны толдырған ӱчӱн ікінҷі орын алған. Соян тасхаларың хадағда турча, кӧрген чазыларың истіг узупча. Хуу хустарың кӧлде соомчалар, кииктерің чол кизіре чӱгӱрче. Андағ сіліг, андағ пай Хакасиям, Ирбенімнің чонымны иңнепче. Андағ сіліг, андағ пай хакас тілім. Ундутпаңар, тастабаңар сіліг тілібісті. Ундутпаңар, тастабаңар сіліг тілібісті. Пастағызында марығда араласхан Артас Канзычаков. Ол пір ле ыр толдыр пирген. Че тыңнап кӧріңер, хайдағ пос оңдайлы пазылған. Син чуртапчазың пу чир ӱстӱнде, чалғызаң поларға пик чуртирға кирек. Хада, че син сіліг чиит оол, кӱстіг сағыс, кӱстіг хол. Хызың чоғыл хыйыхтығ, прайларның чӱрегі хатығ, ӧтірікке сағынмас хыстар, піл полбастар хайди піске. А сыйлы пирем прай позыңнаң хынызы, че хайди син минің ӧкерік хызым, че мына кӱр салдың хыринда ла турча позы идӧк, кемні-де пахлап сахтапча, син хорыхпин аны позыңзар хыр, пас киліп чоохта, холын пир. Холын пир, паза салба, ундутпа мині, ундутпа. Мының алнында мин мындағ нимеге чӧрбеем. И мының ары тоже, если честно, сағынмаам. Анаң миге Володя сейчас сығдыратча телефонны. Кил, пір сарынны сарнабыс. Мин сағынғам, парым, парбаҷаң. Ну, уйатчам мин сценаға сығарға. Ну, ничего. Анаң хада тренироваться полғабыс. Мин микрофоннаң хада сарнап полбинчам. Килгем, дее Володязар, ол мағаа кӧзіт пирген, прай хайди турғыс пирген микрофонны орта сарнирға. Минің мындағ полностью тимде пір ле сарын. Мин всякий заготовкалар парлар. Мин хаҷан студент полғам, пасхам, ам пока паспинчам. Пасха сарыннарны олар, ну, мин оларны тигбинчем пока что. А мынзы вот прямо то, что мин позым хайди переживать полғам на своём личном опыте. Пас полғам. 2 чыл пу сарынны пасхам. Артас ол ниме, фортепианонаң ниме ойнапчазың? Мин сағынмаам, что гитаранаң ойнар. Анаң фортепианонаң ниме специалист. Мині пабам 6 часта музыкальный школазар кир салған. Ну, всё, проверили слух, анаң сурапчалар, хайдағ инструмент ойнапчазың, мин гитараны. А мин искем, хайди пабам кухняда гитараны ойнапча. Килгем преподавательзар. Ол холларың читпинче тіпче, грифха читіре, струналарға читпинче, пианиноға пасчабыс парарға. Иди 8 чыл пианино ойнаам. Анаң всё равно уже, хаҷан холларым ӧс парғаннар, гитараны алғам позым. Пианино мағаа андыра ойнапча, искем. Я. Холларым. Музыкант, я. Ну, профессиональный ойнапча. Заставили, чё сказать? Классика, Бах, Бетховен, всякий ойнапча. Пӱӱнгі марығдаңар ниме чоохтирзар? Пӱӱнгі марығда, ну, кӧрчем, чахсы, кӧрчем, мағат. Кізілер чыылысча. Тігі чылларда кӧмес асхынарах кізілер полған, ам кӧмес тартылчалар кізілер пу сарыннарға, тадар сарыннарға. Вот анзы мағат, что чыылысчалар кізілер. Мағат поларҷых, чтобы сарыннар пу залдаң сыхханнар чонза. Владимир Конзычаков идӧк марыға ікі сарын сығарған. Ол кӧрігҷілер хынызына турысхан кӧгҷі аарластығ ат алған. Тигір чалын чіли иртче чыллар. Пазыңа тӱсче хыра састар. Алныңда син чоохтанған сӧстер. Сағызымда минің тасталбас. Нахтарынҷа тӱсче харах час. Чылтырап килер кӱмӱс чіли. Сарын чіли син чоохтанған сӧстер. Минің чӱреемде олар халар. Сағын кил иртен кӱн чарин, сағын кил чайғы кӱн сузын, сағын сыбыхтап чоохтаан сӧстер. Осханастар тадин, істімде ол от чіли кӧйче, сағын кил ундудылбас тӱстер. Сағын кил пістің тоғастарны, суғ хыринда хынысхан кӱннер. Сині мин чӱрегімде тутчам, паза сині мин алғастапчам. Че чыллар иртчелер маңзырабин, ам даа синің позыңның семьяң. Алнында син чоохтанған сӧстер. Сині ундутпасчам мин пірдее. Сағын кил иртен кӱн чарин, сағын кил чайғы кӱн сузын, сағын сыбыхтап чоохтаан сӧстер. Ізі осханастар тадин, істімде от чіли кӧйче, сағын кил ундудылбас тӱстер. Пу марығның иң улуғ сыйын холға кирген пастағызына «Хысхы саңнары» марығда араласхан, че чонда сарыннары чахсы таныс кӧгҷі Сергей Толмашов. сағынчам, пу сарыннар залдаң сығып, чонға тарап парар. Полғаны ла анзына турыстығ, сіліг, пар, чӱрекке чағын сарыннар. Пос сарыннарны чайап толдырчатхан устар тізең, ікі чыл пазынаң пазох «Хысхы саңнары» марығда наа ырлар чон алнына сығарарлар. Праздник.